Furlans, furlanes, sveaisi! La nestre cusine e je sot atac! La nestre culture e je sot atac! Dietiscj e salutiscj a àn declarât guere a la cuince. Nuie pui ont, saìn, spongje, reghel, nie pui frices. E jo, cun ce fasio di gulizion a binore? Eh? I vegetarians a àn voie di gjavâ il cicin dai lôr plats. Nuie in contrari. Baste che chel cicin alì al finissi tal me di plat. Pai vegans nuie formadi. Chei a àn un signôr par cont lôr, e al è miôr che no disi il non di chel signôr. Ah! Sveìnsi! Se tu gjavis cuince, cicin, formadi da la taule di un furlan, ce restial? Fam, miserie, avilizion. Vonde! O vin di difindi la nestre cusine, o vin di difindi la nestre culture, o vin di resisti, o vin bisugne di Integralmentri Furlan, il prin cors di cusine integraliste furlane. Il frico. Al è il plat furlan par antonomasia, ma ancje par Pieri Cogume e Meni Milucelat. Ce da l'ostie âtu di ridi? Il frico al è une robe serie. Par fâ il frico perfet a bastin trê ingredients: semplicitât, sostance, cuince. Ven a stâi civole, patates, formadi. Timp di realizazion: trê tais di ros. Dificoltât? Nissune! O dite miôr, se propit no tu rivis a fâlu, a nol è puest par te inta nestre tiere. Cost dal plat: 1 euro e 25 centesims. Sì, 1 euro e 25 centesims. La nestre e je une cusine rurâl, popolâr, puare. Par chest, cuant che tu vâs a la sagre dai Cjossui, di la Jupo, frazion di Velulapo, e a ti dan par 8 euros un stricut di frico cussì, cuntune pedeade di polente, tu varessis di ordenâ une luanie e implantâiale intal cûr. Zachete! Cjape la civole, spelile, taile a cubuts. Ocjo! No a aneluts, a cubuts. Cjape la civole e metile dentri intune farsorie. Zonte la cuince, un tichinin di vueleut e spongje cubî. Cu la betoniere! Fasile rosolâ e à di indorâsi, di profumâti la cjase, di imbombâti i vestîts. E e sarà pronte nome cuant che i vicins a ti sunaran il campanel par dîti: vonde, par plasê. Bêf un tai. Spele las patates. Laviles. Gratiles cussì. A cualchidun i plâs taiâles a cubuts e metiles ta cite a pression. A cualchidun i taiarès il cjâf cu la manarie. Butiles inte farsorie. Patates e civole e àn di zontâsi, di fâ l'amôr, àn di deventâ une robe sole, come îr di sere cun tô sûr. Al è il moment di Sô Maestât il formadi. Vierte parentesi. Nome las strissules. Serade parentesi. Ce? Ce che a son las strissules? Las strissules a son chestes. Scars di formadi. Ma si puedial fâlu ancje cul Emmental? Sì, jo i podarès vignî a cjase tô e cagâti su la taule. Ce biel che al è, eh? Vivi cence regules, fasint ognun ce da l'ostie che al vûl. No! Strissules e muci. Tailes a tocuts. Patates, formadi e civole a àn di compenetrâsi, di deventâ une robe sole, come in chê sere cun tô agne. Zonte sâl e pevar, cubî cul bilic! Cjale ce che a sbrove, un geyser di patates, civoles e formadi, come vuê binore. Cun tô none. Voltilu! Indorilu par ben. Pront. Cuet. In taule. Met une biele slepe di frico intal plat, cuntune montagne di polente e refosc, cupî cu la pompe. Chest al è il vêr mangjâ furlan, altri che cagades. I sai ce che tu stâs pensant. Il frico al è un plat vegetarian. Nissun animâl al è stât copât par fâ cheste ricete. Cumò sì che mi sint la cussience a puest. Si viodìn al prossim episodi. 50 sfumadures di cuince.